Цомгуш хилча, къинойх цӀанло бохург бакъ ду я бакъ дац аьлла, иштта хаьттина кхо, и къинойх цӀанло бохург бакъ ду цуьнан иза. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цомгуш сагах а, новкъахо вара мусафир, цунах Дела къинхетам беш ву аьлла, цара шиммо деш долуш доӀана Дела жоп луш ву. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисехь деана, цомгуш волуш волу стаг, тӀаккха иза къинойх цӀанлуш ву аьлла, бакъ ду иза, цунна Дала гечдеш ду, цо меттахь йоккхуш йолуш йолу зама Ӏибадатана дӀаяздеш ду, цо Ӏуьллуш йоккхуш йолу зама цо ламаз деш ду аьлла дӀаяздеш ду, цо декъаш долуш долу са тасбихь деш ву аьлла дӀаяздеш ду. И собаре мел ву, и Далла хастам беш мел ву, оцу лазарца, тӀаккха, алхьамдулиллахӀ олуш, амма собарах а воьхна, деналлех а воьхна, хьо вухахь тӀаккха дан дезаш, шен собарах воьхуш стагана ял ца хила герга ю. Цаьршинна деш долуш доӀана Дела жоп, цунна ял муха хир яц, оцу цомгуш стаге хьажа хьо вахча, хьуна Дала гечдеш хилча. Къобал а дина, суннат хьажал динчу санна ял луш ю хьуна цомгуш стаге хьажа хьо вахча. Оццул доккха Ӏибадат ду иза.